Okay, students of class KG standard. Today I'll give all the question designs for your final portion. Okay, all the question design for your final portion only for maths. Next time I'll give for your English, Hindi and mathematics. For today only for maths. All the question designs what you need to prepare I'll give you. Okay, let's pay attention here. See question da see the koi write the successor and predecessor. Write the successor of A the 15. 15 की successor E होगा. तो write the successor of 15. 15 की successor E होगा. Successor of 15 दी करी नो गांचा. Successor आई बुदी करी नो मतुंग दला का दबा मशीन है. तो 15 की मतुंग द करी लाकनी 15 आरे का कोई करी आए 16 है. दो दी successor of 15 is 16 है दो. तो इसका आंसर दा successor of 15 is 16. 15 की successor से 16 है दो. B दा मुझे हो B दा 72. 72 की successor ये होगा. Write the successor of 72. 72 की successor ये होगा. तो 72 की successor सी करी ने है दो बा. 72 की successor सी ये वो successor of 72 is 72 की कहते हुआ next करी लगनी 72 की मथंग 73. 72 दा successor पुथो केरदी 72 दा 1 plus तो चिन्ह लगा. 72 दा 1 plus तो चिन्ह लगी 73. अदुना successor of 72 is 73. C दा 59. D दा 87. स्माइना successor से कोई पापा ममा दा और यूम दा लाइक ताकपी बा ट्यूशन की ओजा दा खंगदे म खंगदे कोई successor है बसी करीनो है बसी तागा लगा क्वेश्चन आंसर मयाम मनंग क्वेश्चन मयाम इब दरकार हो को नेक्स्ट दा predecessor म आया आगे write the predecessor of predecessor E है बको A द करी दो बा predecessor of 19. B द predecessor of 24. C द predecessor of 97. D द predecessor of 8. को predecessor है बदी ममांग द लेगो मसिंग है बनी अदुना predecessor of 19 is को 19 की predecessor का नानो है predecessor है बदी ममांग द लेगो 19 की ममांग दे हो सिलेजिदा 15 16 17 18 19 19 की predecessor है दी 19 की ममांग द करी लाई 18 लाई सी 18 से सी predecessor का हो को अदुना 24 की predecessor है दी 24 की ममांग द करी लाई 24 की ममांग दा कोना करी लाई गेरगा 23 लाई 23 यारगा 24 लाई अदुना predecessor of 24 है दी 23 predecessor of 97 है दी 96 है लाकदबा स्मादा successor अमसुंग predecessor है बसी करीनो successor दा
masing amagi successor putoke haradi masing duda 1 plus tausin gadaba masing amagi predecessor putoke haragadi masing dudagi 1 minus tau gadaba duga ikona predecessor phangi ko aduna achauba masing da su ikoi sumana predecessor of DE da 214 next F da 400 hai to the successor of 214 hai di 214 ki mamang da isi 213 400 ki mamang da successor lai isi 399 predecessor lai isi 399 aduna 1 dagina 500 thogi manung da lai ba successor predecessor koi khangba darkar hoy ko next tangan sai mo koda match the following na question lama tausi match the following and match the following ko koi isi ngo 4 minus 4 4 minus 4 4 minus 4 mo pa de koi 2 6 26 EBC next number da koi 12 17 plus 9 17 plus 9 17 plus 9 mo pa de kari sha 1 6 16 is ko ren matching to ra ko ni 2 into 8 2 into 8 after then 29 minus 1 29 minus 1 after then 32 plus 7 32 plus 7 lastly amagi isi kona 3 into 8 3 multiply 8 kg dadi koi multiplication table si 5 6 4 phasana pharabni ko no koi ka to ga ba next I koi 28 EC next let us write 0 last two kai ke isi ke last two 24 39 24 39 se sida hayam ni sikai no masing ani si minus to aduga kai ta gani samana ba masing ani minus to di 4 minus 4 0 samana ba masing ani minus to di 0 do di sida 0 jauri ko sida kai le ra 0 le ra then you have to write you have to draw the line 4 minus 4 equal to 0 17 the 9 plus to silo 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 26 yaubra yawi ko 26 le sito ba next up 2 8 ja 16 16 ji sile next up 29 dagi 1 minus to radi 29 dagi 1 minus to by the 29 dagi 1 minus to di backward tai kona 29 are kariya 28 do di 28 kadai lai sile sime chingji ai de ni ko 32 da 7 plus to silo 32 le re 30 33 34 35 36 37 38 39 si 39 ho ge da ba 39 sile re ko sile next 3 8 ja 24 24 ji chingchin na da ba this is called the match the following sini match the following ai si ko after then I'll give you the next question next put greater than or less than or equal to between the numbers ko number ani ki marakta kai le gedage na ko put greater than or less than or equal to in the blanks ahang sida ikona greater than or less than or equal to I gedaba engo
KG class ni na masing khara chaw di si ko number A da 149 249 muning si 100 200 kanan chawi manin chaw sina 100 ni sina 200 ni ko 49 ni chamana re tu 149 249 sinen chawi ko sinen chaw di achau kolom da si mamai shu chin si ha ka da si kai lo ga hona less than hai badi 149 je 249 dagi hanthai yarin marin chaw yarin ko next number B da ying si 546 jadi kari yari ba masing ani se chaw chamana re 500 546 46 samana re masing ani chaw chamana di hona equal to na hari sikari no ani se chamma nei equal to ai di chamma nei ai 546 546 samana re equal to half ni ko after then C re ho 423 342 Nudi 400 I see ga 300 I see ga kanan chawi 400 no chawi 400 chawradi si greater than and symbol se happen like this you can practice many more question with your parents or with your tuition teacher okay this is the only the question designs okay only the question designs I am giving you you have to practice a lot okay and next question is that observe and write observe and write the next three number observe and write the next three number suppose they know A da saram pige 42 47 52 nanga ahum men da ba ko muning si 42 dagina 47 bong thi si yang ko observe habdi muningu wa di max muning da na te ko to isi kari no isi muningu ai ba ko observe and write the next three number hang si yo si da muningu matung da 42 la ga 42 dagi 47 bong thi si 42 43 44 45 46 47 to 42 dagina 47 bong thi da masing kaya lay 5 lay ko 47 dagina 52 bong thi si 47 48 49 50 51 52 si 52 ta ko di 42 dagina 47 bong si kaya kali 5 kali 47 dagina mo 52 si so mo kaya kali 5 kali di 5 kali ta 52 the 5 option si 52 53 54 55 56 57 sida 57 ni badal ka 57 no 5 option si 57 58 59 60 61 62 si mo kay ni 62 62 62 da mo 5 option lo 63 64 65 66 67 so di kay tara 67 how do we see ang ngang sa observe hai badi muningu si pirami ba si muningu ai ko and write the next three si melo kaya kali no yeng gi i ai bani ko number B da masing chi smai na 145 mathang kaya ka doni ang 148 145 teki 148 la ise si
145, 146, 147, 148. Kya kali? 3 kali ko. 3 kali. Mathang sumu 48 te 3 kali doi ba. 148, 149, 150, 151. So 151. Duga ke doi ba 3 kali ka home simu main da. Bab tai ko. So like this question si papa mama da fazana pialo kala kali si koi kai ko gere ka masi skip counting ko wi skip counting ai badi kala kala ga thira ga kaya kala ga kari la ye si koi yeng ni ko next ai koi multiplication moi tau ro bani ko multiplication macha kara pige multiplication da hana kadoi si 5 phogi table da ni ko aduna a da 4 7 2 multiply by 5 c b da 2 6 9 multiply by 4 c ai ga ba c da 3 2 1 multiply by 3 wow smile multiplication su koi fazana practice to gada bani duna sar na pi ba question sing se si exam da sizina gada ba models type questions ni koi yum da mama baba na lai tai bra tuition to ba yum da che na tai bra kana na tai ba noi do si ki model question sing si fazana prepare to ro du ga heng exam la ko matam do exam tha ba kan loi na hai na ba to sar na pi ri se si machine sing si amata hangoi ko si design ga tani piri si machine loi on thoro kani si 42 ai si 47 52 ga si machine loi ola pada na koi khang da bai ai aduna machine se na koi haira ga di thok ko loi khang ga du aduna mathematics ta khadi ge maru oi si khang ba amasung hai ba hai ga di sidai ta ai piri si machine si 149 249 है सी सिना 300 रुपया सिना 400 रुपया कना ने चावगे दु खंगदी सी दु महा पया रे को अदना you should practice with your parents or with your teachers okay lastly one more question sina koi sana spai ta ko du class su ta ka bani ko write the ordinal number from 1 to 10 si su no koi practice to ga da bani write the ordinal numbers ordinal numbers 1 to 10 ordinal number karamani ke dagi go first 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 hai bada kamani doi ba 1 da st tappa first next da second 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 hai bada kai doi ba 2 nd smiley ke da ko next da third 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 kai doi ba 3 ga RD third fourth FORTH fourth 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 है बिकरी दो बा 4TH सुमाइना 10 होगा न कोई practice तो बता बनी को ordinal number from first to 10 okay like this you prepare your lesson with your parents with your teachers from tuitions so that you will be able to face the examination okay let's wind up here for today on the next time I'll give the other subject